Dos, tres. Tres yan, tres. Yun yung gusto. Oh. Okay. Itong okay, oh. Aray mo. Oh, Okay. maybe. Tres ka naman eh. Laki na agad. Okay na nga. Sais lang. 7. Sino ko? Bayad pa. Dos. Dos. Ano yan, tres? Tres. Tres. Dos. Kaya, 250. 250. Dos yun, dos. Good. Isa, isa. Good na to. Okay na. 7. Ito. Gusto mo. Sais lang. 4. 250. Dos yan. Hmm. Kaka. 350 yan. 350. Dos. Dos. Cut. Three. Isa. Na. Good. Isa. Open. Sais. Sais. Uno. Ganun pa rin. Ah. Sarap. Sais. 7. Siete. Ay, dos. Bayad. Tabla sa isa. Dos. Tumabla pa sais. Tres. Kaya. Ano pa rin? 350 pa rin yan. 250. Tres. 350. 350. Hmm. Laban. Swerte mo. Lagyan mo ng swerte. Isa. Isa. Magpapiti lang. Pa rin. Sais lang. 8. Maybe. Ay, 9 pala. Bota. Oh, tres. Tres. Tres yan. Ah. Daldo. Malas. Kasi puro. 4 nga. Tres. Quatro. Hmm. Gilid, huwag ano. Tres. Sige, isa pa. Good. Isa pa. Open good. The double pin Cut natin. pa. Dali ako. Nagpipigilan yan. Ito. Ano ba ito? Otso. Wala. Ano ba ito sa'yo? Alas? 4. So, Ah, ayan. ano pa? Deep. Tres. 20 sarado. Kala ko double pin na eh. Bulak naman. 3. Tres. Dos. Dos lang. Parang inaalak ay. Hindi mo pipigilan. Narusin mo yung panalo mo. Nalo ka gabi. Ay, naalak na ngayon. Papa. Ilan ang drama? Isa.
Bilis mo. Ay, lapad. Gitna. Isa. Isa pa. 3. Uy. Yun. Nagdagan. Galing niya. 8. Ito. Galit pa. Uno. 6. Bah, ganda ng hirit mo. Kano yan? 3. 3. Nangalat tayo mga kalas. Nakakabig pa ng 2. Tres pa rin yan. Sandaan lang muna. Nangalat eh. 2, 3. Sandaan. Bah. Yung malaylo ka. Hey. Isa. Tayo. Kaya, Isa. Isa. nakalit ang bangka. Nagdagan Ay. din yung isa. Tayo na nga. 5. 20. Yes, na. Ilan? 3. Nakatabla Uy, ka. nanalo pa. Kahit ako. Sabi siya Nanalo na- pa 3. 300. Oh, Naman. Yun. ano ba yun? 3. 3. Dos. 2. Ayan. Wala na yung maybe. Ano yung maybe? Ito na. Ayun lang maybe. Ano ko Ito yun? na nga. Isa. Ito na nga. Kanabuhayan. Naubos na. Uy. Ito maybe oh. Yun. Yan, maybe rin. Ba? Puro kayo Ay, nuebe ito. ah. Ay, di nuebe rin ako. Aba. Hindi, Maybe rin. Nuebe ng nuebe. Ito lang nalo oh. Laki na yun. Nalo. Laki na yun. Gagaling. 2. Record the record. Maybe lahat. 3 sa hirap. 1 lako. Pato. 4. 4. 3 pa rin yan. Oo. 2. Yun. Marami. Isa. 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 Ito, isa lahat. 2 lines mo. 2 lines. Yun. 5. 6. Oh, 20. Uy, 20 yan oh. Nalo pa yan. 6. 5. Maybe na to. Sino na to? 4. 4. 1, 2, 3, 4. 3. 3. 1, 2, 3, 1, 2. Tagbayad na lang. 3. 250. 250. 2. Yan, pamirinda yung... Sayang, nag 250 lang ako. Good. Binawasan ko pa. Good. Open. 5. Oo. Hindi na mabot yun. 7. Ito, talo pa. Talo ang dos. Ako. 250 yan. Ah. Yan, gawin mo. 3. Laki na dos. Sige, shooter. Yan. 3. 3. 7. Yes. Kaya, 3 yan, 3. ito na to. 5. 5. 3. 3. 3 yan. Aray mo. 1-1. Laban.
Good. Isa. Saka. Buti ng good. 8. Uy, Nice. hirap pa buli ng 8 mga idol. Aray mo, nandun na yung flower. Sarado. Mas nga naman, no? Sarado naman. 300. 5. Wala kang pareho. 1, 2, 3, 4, 5. Aray mo. 250. Kaya gilid. 5. 500 oh. 200 din. Hmm. Lakas ng lista ng mga puntos natin mga lods. Cut. Yan. Yung nakakat ah. Buti na nila eh. 9. Aha. Sa. 9 nga. Ang galing niya. Sana magkalukot kung bakit yung sa kabila. Sarado na naman. Aray mo. Aray ko talaga, oh. Tabla? Dos. Dos. Talo. Paulo. Oh, hati kang dalawa. Ano yung naman? Ano? Kaya, 3 to 3. 5. 3, 5, 5. Bawit mo. Dahil. Isa. Good. Isa. Oh. Matinggod. Yun. Sayang si Ito na yung tres? Tres. Sa ano oh. Inabol niya yung ano, yun. Kakawa naman itong barahan na to. Good lang. Ano? 20. Oh, bayat. Wala na. Binawi na nga yun. Kala mo kayo lang marunong. Sakto. Kaya, gilid. Tres pa rin yan. Dos, Tres dos, pa rin. dos, dos. Tres. Tres. Dos. Tres. Sayang na naman, eh. Okay, isa. Good. Ayun lang. Saka. Dower. Otso. So, hirap na talunin yan. Ay, naku. City or size lang, hinihiling ko. 8. Aray mo. Nanalo pa yun sa akala ko Yun. stand. Dos. 20. Ika na yan. Tres lang yan. Tres. Ah, baba. Ano mo na doon? Tingin 7. 3. Dos lang. Dos. 4. 5. 6. 7. Yan, sukli. Ayun, tres. Hmm. 7. Ito pa. Ito na. 6. 6. Uy, 5-4 lang. Kailangan ko. Yung. Aray mo. 1. 4. 7. Nakabagang naman Ito na tayo. yan. 4. Tingin nyo na. Ika ng gitna. 3 yan, 3. Aray mo. Oh. $350 to. Hirap na sumuha ng puhunan. Uy, magdo-double pull ka. Magdo-double. Good. Na, good na yung 5 ah. 4 lang kasi tayo eh. 5. Talo na yan. 7. Sarado. Yun. 500. Ano Ayan. ka na yan? 350. 350 ping 150. 500.
1, 2, 3, 4, 5. Sakto yan. Ito. Ito yan. Ito yan. Stress lang. Muna. 3. 3. Good. Good. Open. 5. 5. 8. 5-8. 5. Tingnan yung 8. Yun. Galing. Ano ba din sa'yo? 8? 8. 200. Alright. Sayang. Paldo. Success tayo dun. Yes yan, boss. Kaya, 350 to. 200 lang muna. Yes. ang dikit ang tira. Dito. Ito na yun? 350. Wala nang marado. Labas nito eh. Ito palang maradang ka. Kailangan ko, bonus tayo. Hindi na natin yan. Cut. Good. Ito pa. Open good. Ari dali. 5. Shit ya. Sarado na naman. Dos. Dente. Sabi ko nga. Puro Kaya- sarado. Halo. Mayad. Waikos mod. Kaya 5 yan. Dos. 5. Dos lang, boss. Ano to? Dos. Ano yun sa unahan? Saan? Yun ang may grade ko. Hindi. Yung... Ayun pala no. Good. Good. Ito pa. Open good. 7. Aray. 8. Patay. Maybe. Bayad, way Bayad, good. 5. Play. 1, 2, 3, 4, 5. Bayad ng dos. Wala. Wasan ko. Wala pa rin 5. 5. 5. Tres na yan, tres oh. Laban. Piniswerte na. Ako ba matatakot? Malay mo, may swerte. Oo, di ba? Good. Good. Good na 5. Good na. Hirit ang bangka eh. Oo. Okay. 6. Sete. Sete. Hindi mo pwede hirit niya. Aray mo. Paldo. Yun. Uy, Alas. nagtaog. Pagbayad. 5. Ah, Yun. 3.